Чӑваш Енри 14 000 нумай ачаллӑ ҫемье тӳлевсӗр ҫӗр лаптӑкӗ илме пултарать. 8 000 ытларахӑшне унпа тивӗҫтернӗ ӗнтӗ. Анчах та вӗсенчен 56-шӗ ҫеҫ кил-ҫурт ҫавӑрса ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланӑ. Мӗншӗн ҫемьесем патшалӑх тивӗҫтернӗ ҫӗрпе усӑ курма васкамаҫҫӗ? Кун пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗпе пирӗн республикӑра 2011-мӗш ҫултанпа тивӗҫтереҫҫӗ. Йышлӑ ҫемьесен 60 проценчӗ ҫеҫ патшалӑх паракан ҫӗре илме кӑмӑл тунӑ. Пӗрисене вырӑнӗ килӗшмен, теприсен ҫурт ҫавӑрма укҫи ҫитмест. Виҫҫӗмӗшӗсем вара уйӑрса панӑ пурлӑха сутса тупӑш илме шутлаҫҫӗ. Ыйтусем чылай. Калӑпӑр, йышлӑ ҫемьесене уйӑрса панӑ ҫӗр ҫинче нумай хваттерлӗ ҫурт туса пӗр пайне нумай ачаллисене парсан теприсене сутма май килӗ. Апла е капла ыйтӑва вӑраха ямасӑр уҫӑмлатасси патшалӑх тӗллевӗ пулнине палӑртрӗҫ ларӑва хутшӑнакансем. Ял хуҫалӑхӗнче тыр-пулпа пахча ҫимӗҫ пухмалли чи яваплӑ тапхӑр вӗҫленсе пырать. Палӑртнӑ лаптӑксен 90 процентне пуҫтарса илме ӗлкӗрнӗ. Пахча ҫимӗҫ те, тыр-пул та тухӑҫӗпе савӑнтарать. Иртнӗ ҫулхинчен самай нумайрах тухать. Ларура ӗнер Раҫҫейре иртнӗ пӗрлехи сасӑлав кунне те сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикинче хушма суйлавра Шупашкарти вокзал таврашӗнчи урамсенче пурӑнакансем Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутатне суйларӗҫ. Саккун кӑларакан тытӑмра вӗсен шухӑшне Елена Васильева палӑртрӗ. Уншӑн халӑхӑн 47 проценчӗ сасӑланӑ. 45 ял тӑрӑхӗнче вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен депутачӗсене суйланӑ. 43-шӗнче «Единая Россия» партин хастарӗсем ҫӗнтернӗ. Етӗрнери тата Элӗкри пӗрер ял тӑрӑхӗнче «Справедливая Россия» парти тӑратнӑ кандидатсем ытларах сасӑ пухнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Алексеева, Борис Андреев.